bazar thlir tu te chibai ule Punjab State Chief Minister Louis Captain Amarinder Singh chuan nimin thotan ni September ni sompakwa khan Central Rural Lai Bharatiya Janata Party BJP azam filta a Congress Party chosana party adin Punjab Bloc Congress PLC po BJP a hian anin chunglu tabok ani Captain Amarinder Singh hian Punjab Chief Minister atanga banga Indian National Congress bansan nuwa nikum sangni somni pakhat November ni ni khan Punjab Bloc Congress hi adina reipo akalman ma in kumkhat po alaliam lo ti in BJP azam felta der mayani Indiaram Congress Party leader zinga ngai san lo Congress shoi tu zinga palian ber pol le banhet ber pol state danga Congress antlak phuk lai po nget taka Punjab Congress khading tu chu BJP anita a kumsom sari pakwan i thleng khan Indian National Congress Party shoi tu ania kumsom riat ani kuma Congress melma BJP azamta a Indiaram politics tingai nom tu ani mai pi alama tun haya Indiaram politics a in thak thleng na sat zealan tir turo pui ber ati thei hial ome London a zai pui tokin politics po ngai to hlei thei lovin a oma aron ho a BJP azamta a kumsom riat ani to nuwa Captain Amarinder Singh chuan tan mun athak ta chu ni a soitur atamlutuk tlat mayani kumsom ma chuang rin om taka anrong alo bol sakto Gandhi family le Congress Party chuan nikum kumsang ni somni pakhat August la khan Congress Party khading tuban pui pakhat ani ti hlarang chungin kong an khar khuma lo thei lovin Congress a chho sana mase Indian Express chanchin buinan komna kumsom pariata upa ini theya kumsom riata naupang ini theibok sipai kania ne na changa chho ka duni tingatin Congress Party chu a chho sana party thar adin zuya tuna phei chuan Congress Party kumtam tak India ramaro rel to nelu tuk tak maya phek phelen tu BJP ngai mai chu azam taboka Congress laga ne na hlado cham matum ti hi hairual anilo Congress Party a apile pu tele anauten kalsana Chief Minister ni lai ngeyan phe thluk nu khan mitam tak chuan Chandigarh khopui bula athlama chol ha damin sipaya tanchunga athilton ngai nom tak tak lekhabu pasari lai lo zia to chu achun zom an ringa mase Captain Amarinder Singh chu tutimaya tlom chi anilo cholman ain tilawa Punjab Bloc Congress adina Kumin Punjab Assembly in thana po BJP tho puin anchero puilo hlea anungjang na wangin campaign po campaign hlei theilovina oma abial him ni thin patiala a Aam Aadmi Party candidate ne lovina tla a ma se tel lo chuan Punjab Congress po anro pui bik lo ti entir kan ni a AAP chuan ne takin Punjab Assembly a sarkar na an siam ta ni kha sipai bang Indiaram sipai chanchin hlui em le ziaka da tu huan nei lama tuilutuk erong bol thiam tak box si Amarinder Singh hi dun skula Rajiv Gandhi ne na school an kaidun thin lai tanga politics lam tuya ngai ven lo thei lo din huna ding to ania Indiaram Prime Minister Masaber Jawaharlal Nehru Chennai na chol amang fowa kumsang zakwa somsari pasari Lok Sabha in thlan puya Rajiv Gandhi chuan patiala bialading turin asom thu tamai renga mase akalidal hroi tu hlun Gur Charan Singh Tora ne lovin atla a kumsang zakwa somriat in thlana patiala a hian ne na achangle tangatani India sipaiten siksa khopui thiam hel pakhat Jarnail Singh Bhindra wale le ama zui tu ral thuam kengte an beina Operation Blue Star nulok khan Congress cho sanin Shiromani Akali Dal chu sangha zakwa somriat pali khan azama Akali Dala omlai hian Talwandi Sabo Assembly biala tangin MLA tan thlantlin ania Minister ani zuya mase Akali Dal party ngai dan le amizia ain mil theilawa cho sanin sangha zakwa somkwa pani khanama polin Shiromani Akali Dal panthik adina alotling te chiam lova kumrukatei kwal nuwa amangai Masaber Congress Party ya kumsang zakwa somkwa pariat khana hote nen anin chunglut lea mase hemikum Assembly in thana hian Congress chu chiang taka pai thla kan nia
Captain Amarinder Singh ngai po hian vote zaria somnga paruk che amoni. Amarinder Singh hi National Defence Academy le Indian Military Academy atanga zir chuak ani a. Sangha zakwa songruk Pathum Khan Sikh Regiment ta commission officer in aluta. Sipaya hian kumthum chaw atangna in asipai tan chung chu anun kai hruai tu ani chiang hlea. Kum sangni pahni atanga sangni pasari chunga Punjab Chief Minister aron ni po khan asipai na chulangin olsam tak takin thutluk na asiam zungzung maya. Sarkar hathok senior pakhat phei chuan Captain Amarinder Singh ma Punjab Chief Minister Prakash Singh Badal khachuan thutluk na siam turin atha mamo lain Captain Amarinder Singh hi chuan reilo te athil atifel zungzung mai ni in na soyani. Amarinder Singh hi India of Punjab le Pakistan of Punjab thunzom tu ni angai ania. Punjab Chief Minister ni masakber tumpo khan Amritsar ajing chok ka yenga Lahore chun chok ka fa kang tingat ania. Chuti chungchuan India ram ta ni ro chuan a thik thu chle thunga. Pulwama a firfiak te chet na thlen hnu lok khan Punjab Assembly a thu soin Khatilaya Pakistan Army Chief General Bajwa Minglamin hei hi ka hril du cheni. Punjabi ni chuan keini po Punjabi kan nia. Kan ram chungi ron lut nga mani chuan thu tak kan lo fa ang che ati cheu mai ani. Captain Amarinder Singh ati sual deuh chu an party hruai tu le MLA te tana a in hong tok lo thin chu ania. Chandigarh khopuya athlam atanga hna thok mai thin ania. Congress a thok puite hlat taka oma wangin alaka an helna po a hre phalowa. Ama tu le lualan tumber tu nialang Navjot Singh Sidhu chu akhing thathei maya. Ma se Congress a MLA puite ngei chuan nataka an beitlata wang le a farmhouse a advisor ten an party chung boruak in lumlet chu an mu pui box silo wangin an riat me lovin Delhi a an party high command lama MLA le minister engemaw zatin an heka tichuan nikum Ugas Thla Khan Chief Minister atanga payania a aya Charanjit Singh Channi chu Chief Minister atan laklu anita a anu kum chan ve anin thlanga AAP laka chiang zetin an tlom ta ni. Engpo ni se India rampum huwa puwa Congress mel timoi tu. Congress an soya mitla a mel lo lang thin. Kum sang ni pahnia tanga sang ni pasari le. Kum sang ni som pasari tanga sang ni som ni pakhat chunga Punjab Chief Minister Captain Amarinder Singh chuan Congress achu sana tanga kum khat nuwa BJP azam vele ta phot chu nia. Tuni kan ramta na engamoti hunania. Congress kan mutoa. Tuna chuan India ram le himna ta na nasataka na thoktu party huna thleng meka. He party om hi a hadam thlak le ani atia. Arwal hian Punjab Assembly Speaker Lui Ajaib Singh Bhatti, MP Lui Amrik Singh Aliwal Baka, MLA Lui Pathumin BJP anzom ve boka. India ram politics hi angai nom thin tak zet ani. Captain Amarinder Singh ma hian Chief Minister Lui Zinga BJP zom anlo omnual to a. Congress leader Zinga challang tak. Sangha zakwa somkwa pakwa tanga sangni palichunga Karnataka Chief Minister, Foreign Minister le Governor te po lo nito. SM Krishna chuan kum sangni som pasari khan BJP alo zom to a. Kum sangni pasari tanga sangni som panhi chunga Goa Chief Minister. Congress roi tu senior Zinga mi Digambar Kamat po in tunaya BJP azom boka. Kum sangni som pakwa Maharashtra Assembly in Than Malok Khan, Maharashtra Chief Minister Lui Chief Sena roi tu langsar. Nayan Rane chuan BJP azoma. Uttarakhand Chief Minister Parukna Vijay Bahuguna po in BJP azom to bok. Kum sangni le som tanga sangni som palichunga Andhra Pradesh Chief Minister N Kiran Reddy le Uttar Pradesh le Uttarakhand Chief Minister ni thei. Congress roi tu hlun Narayan Dutt Tiwari te po in BJP an lo zom to bokani. Arunachal Pradesh a Chief Minister Pema Khandu hian kum sangni som Parukhan Congress a chu sana BJP azom ngal lo na a tuna chon BJP roi tu ani to a. Manipur Chief Minister nita N Biren Singh po in sangni som Parukhan Congress chu sanin sangni som pasari a BJP azoma Chief Minister ani zuya. Nikum Masalok Khan Jharkhand Vikas Morcha din tu
Babulal Marandi po in BJP azom nuwa Chief Minister ania mase ani hi chuan a chhuah san le to thung party dang atanga hroi tulok le langsar BJP zomta hi antam hlea soisen po annilo Congress chhuah sana BJP zoma dinmun sang tak tak chelta soitur pon thanhem viawa tuna Union Minister nilai Jyotiraditya Scindia te Assam Chief Minister Nimek Himanta Biswa Sarma te po hi Congress hroi tu langsar BJP zomta ani heti lahian Grand All Party Congress po insiam thattumin an party president thlang turin anin boss sai meka Tlathar October ni som pasari hian president thlanna vote thlakin ni som pakwa result puan ani dona tuna hian Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot le MP Nilai Shashi Tharoor te hming arilian le a Gehlot hian Rahul Gandhi chu an party president chu turin adu bera achu lawani ero chuana ma in chu atum ti asoya ka thei topin Rahul Gandhi hi party president ni turin ka som zelani ati Congress roi tu senior Tharoor hian president chu atum thu hi nimin September ni som pakwa khan Congress president lailok Sonia Gandhi nena asilto antia heti lahian president atana Rahul Gandhi thlantin ngai tumen Congress roi tu tam tak chuan ma an lameka Gujarat Chhattisgarh Rajasthan Maharashtra le Tamil Nadu state a Congress roi tu te chuan Rahul Gandhi hi an party president ni turin andu thu chu an siama ma an lamek boka kung sang ni som pasari khan hetiang deuh hian state sang Congress party te chuan thu chu siamin Rahul Gandhi chu president a ruat ania ma se kum ni nu leka Rahul Gandhi hian a bansan le ta ani kha bazari lo thira wangin kan lo me